Matamgi Manipuri Wari ki YouTube channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ukjari. Ngasi muktaminarasi Laibak 13 suba tangka. Pamuba. Madam, please don't let the past blackmail your present to ruin your beautiful future. Please. Madam ki ex-husband ki mamangda Madam bu chawna luhongduna miya mamangda saki thamduna aigi wife oijaki. Aigi thamoida leiriba nungsiba khudimak akhakpa leitana Madam da sinajaki. Please give me a chance. I khalakige sir. By the way, good night. Thoibi magi kada changlei. Anu su toilet changuraga tholakpada thengnare. Anuna hauji phawbu tumdribro kadorage. Thoibi khumde tumina kaplaga phamungda phamthai. Anuna Thoibi kadorage kaigino ba kapido. Bye. Ai hiningdreda. Adu kadorage ba. Punsibagi mayambana engonda propose tore. Ai ba adugi oira. Adugi rona kapise angawbisidi madi yamna phaba mine. Aigi wakaldadi magi proposal bu accept honingi. Yengune isorna nangi awabase urabane. Nang yamna wakre mamangda aduga khwaidagi nungaiba amana CEO sir se handsome hot oi. Professionally perfect oi. Mangonda yaudaba kemta leiti kanu. Anu as adu ada to hayengnya pakhumda pikro yarena. Bye. Punsida sigumba chance anirak suna laktabani. Aduga maru oiba amana nangi nupaduna nangbu nuksiradi thirakpam thoktro adubu thirakte. Maduna takpadi mana nangbu kariguma matamda suknung nungsikide takpani. Magi mamangdane chawna luhongo si mangare aigi wadi. Ado madi aina kaida chathige se khangdabane aina so haramdi. Oho Thoibi magi nupigi mamangda atopa lamlanbe amaga wari saba ngamba unaba ngamba nupani magi thamoida nangidamukta kari feel tarongani haibdo nasana khallo yamunna ingna khallo aidi tumme good night. Anuna hairakliba wadu aranba amata yaude achumba ngaktani haina Thoibina khanki. Thoibi tayai nangbu kaidorige ai khaktana niko nangbu nungsikhiba nangnati. Thoibi anuga mall da shopping lai. Anudi trial room da salawar ama try tongnaba changki aduga punsiba su mall da shopping lai. Thoibi ga punsibaga ningning onsinnaraga pot yengnari. Punsiba sum yenglambadagi chathorakpada khongpham chadabadagi Thoibi da thengjili. Punsiba na su Thoibi ude Thoibi na su punsiba ude. Punsiba mai laithoktabida hairai. Sorry. Thoibi ju khanjaludana yengdabida khumlai. It's okay. Animak chap manana lepi amana amagi khonjel tabaduda animak chap manana laithok unarai amana amada munna yengnei. Punsiba harawmantana wangang bathoktre Thoibi suni. Punsiba Thoibi da kon ge tawi aduga thangnaba mikupta chap amuk lepi Thoibi su chap manai. Punsibana Thoi kamdorige tayar. Thoibi gi wahangdu warobugi sor amadi cheli. Punsiba Thoi ai yamna ware. Kadorage tayar thajaga kainarabo. Nangna itomda hundoklibasibu karigino Thoi. Asi haraga Thoibi ga Punsibaga punna kapminai tanja aduda pamuba lai. Pamubana bye Punsiba. Aina haiba aigi thamogi yenang hulanbi aigi thawaina haibado mane aigi Thoibi. Thoibi sor kanna holai. Anu su tabadagi hawalai aduga Thoibi bu hawdoi. Anuna Thoibi tabro se hagolo. Thoibi aping apai oina phuk hawalai. Anuna kaidorino nangbo. Anu ma lai. Asi haraga Thoibi kablai. Anuna kanano tayai. Haima Thoibi sidadi Delhi ni kamana laktoino.
Mang oiramnise. Yengo Thoibi. Nangna aduk yamna henjinna khallidubu karigino. Sumaina sum tawradi nangna sado phararoyi. Se, gyan tana tumtharo. Nongangadaba kuidreba. Ase haramlaga anudi tumthakre. Thoibina. Hey Sor. Ay taya yamna uninge. Amuktagdi unahanbiyuba. Asumna nongankre matangi ayukni. Thoibi hoigi tour teamdo Panskanigidamak khongsalaki. External tour chatlubasingdo halakle July 30 da thungle. Numidang waramgi matamni Thoibi su anusu journey halakpagi loina ware. Thoibi barumdagi irujaba loiraga thoglai. Aduga anu amuk barumda changki. Anuna barum changlamdaida Thoibi da hairei. Nangi phone do asaidagi khinglibane. Thoibi na kanagino. Khangde ahumarirak surabane. Oh, ay yenglage. Phone tawraklido kanano haiba anu tasengna khangdaba natte. Thoibigi awaba kokdaba pamubada full support tawi mana. Thoibi na changlakpa tanja aduda phone do amuk hinglai. Pamuba orami. Thoibi ngayaktang khanjanai aduga phone do paikhatli. Thoibi na hello Pamuba. Hello madam. Haksang kasu tawdre ko. Tawdre. Ado madam. Hangchitse aigi birthday ne principal ma'am ga anu ma'am ga puna lakmanaw ko. Hoy, lake. Ado madam, aigi proposal do. Madam ko kuno nungaite. Thoibi adum Pamuba noi. Ado Thoibi aigi birthday gift se advance hoina pame. Kari pamge sir. Nangondana madam ko boya de aduga engondana sir kawgono. Chahi de aina dama halamgani. Aduna tamocha ko akoi punsibana ko bodumaina. Ado aigi gift do. Apambadi haide kari piyo haino. Nangi thamoi do piyo. Please nangna nusidrasu ya. Ito omta nusijageba. Thamoi tu khak piyo ba. Thoibi su Pamubaga maga Laibak tinadre oraroi khalle. Karigumba mana single da lairabadi magi wakhal kaukthokpa ngamlaroi haiduna Pamubagi proposal accept tawrage leple. Thoibi na hauji phawa yoroktribro haise. Pamuba karibo thamoi. Pamuba Thoibigi pakhum tabada haraubagi ngamkhai leiramdre. Pamuba love you more, much more, Thoibi. I'm really super happy. I am harawe. I am lakni. I huzi lake Thoibi. Asuk tiang lakan sida. Yes tang haro. I na thopa lake. Haima, nahang kai di khangde nauti yam ori janina. Ai khangde. Ai karimta khangde. Ai huzi lakani harisina. Pamuba phone thamkre Thoibi wakhalda khalawi. Nangna tayai oramnadi ai kem nuwaigani. Hoida ai kaplaro. Aina sida laklise move on tawrage khanbaine. Mabu kaungnabu hotnabada sargi aningba thungalaki. At least kanagumba amagi aina first love oijaba phanguse khwaidagi laibak phabani. Somdana punsiba numidini sure school da laktaba. Punsiba ponda mamaga wari sanari. Punsiba Ima, ai maga thengnadana di halaklaroi ki. Yai mena. Atomba, ichabu yamna warabro. Ima, aina mangonda otkibado si yongna waramgadrane. Isorna piba dandine. Ai saudi. Adubu maga unaraga lale haijaraga la asulaki ima. Ngakpidaba haibaduna magi dharmane. Ngakpidrasu ai waroro. Iralgi dandine khanjaki. Imagi bungo. Mama macha punna kaminai. Somdana nauna thamoy yening hulakliba Pamuba Thoibi unaba ngausinaba Angom lona wal karaga hostel manungda changlai. Thoibi koisu chak chaba loiraga room da changlai. Anu phone da magi saiga wari sana na room dagi tholakpada Pamuba na wal da karaga changlakpado ure. Anu phone da tabro phone amta thamo. Kaino kaidorage emergency ama leire kona haige.
ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯑꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ, ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯋꯣ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯎꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯜꯗ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯇꯨꯄꯤꯌꯣ ꯀꯩꯌꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯣ ꯎꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯅꯨ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯑꯣ ꯁꯥꯔꯅꯤ. ꯑꯅꯨ ꯉꯛꯅ ꯍꯥ, ꯁꯤꯑꯣ ꯁꯥꯔ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅꯔꯤꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯁ ꯑꯅꯨ, ꯑꯩ ꯎꯅꯗꯦꯀꯣ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯅꯨꯅ ꯇꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯅꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯤ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯃꯦꯝ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯁ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯦꯟ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯦꯟꯖꯃꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯣꯜꯗ ꯁꯣꯄꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯩ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯌꯥ ꯏꯇꯥꯎ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯎꯗ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯅꯪ? ꯑꯧ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦꯕ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯑꯦꯇꯦꯝ ꯆꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩ, ꯈꯔ ꯍꯥꯜꯂꯝꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯅꯨꯒꯁꯨ ꯃꯣꯜꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯐꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯣꯄꯤꯡ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯅꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯣꯀꯣ ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯝꯂꯒꯦ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ. ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯅꯨꯕꯨ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯅꯨ. ꯑꯅꯨ ꯃꯤꯆꯤ ꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯦ. ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯦ. ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯊꯝꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯚꯣꯔꯥꯏꯠ ꯀꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯖꯦꯜ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯐꯤ, ꯌꯦꯜꯂꯣ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯎꯁ ꯁꯨꯔꯦ. ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯦꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈꯤ. ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯀꯜꯂꯛꯆꯈꯤ. ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯗꯥ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯌꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯅꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯕꯥꯔꯊꯗꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯅꯕ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯜꯂꯣ.
Pamuba, loidribo. Ay mi tharage noi lawba laknaba. Loire, ado madam khoi ga dum lakminarage. Pare pare, adudi thamage ko. Thoibi khangawdana pakatpa phaurai. Kaino, aina mathung maram khangdana masidi pangpada pakhatlibasibo. Minute kuntragi matungda Thoibi Saiba Anju changlai. Pamuba Thoibibu mitkuptaba makai yengduna lay. Pamubana, welcome ma'am. Pamuba mittudi Thoibidegi hongde. Saibana, wish you a very happy birthday, Sio sir. Thanks ma'am. Kudol si matang loksan biyo sir. Oh, thanks again. Thoibina amo, happy birthday sir. Kaino, aina sir kong haba natro. By the way, you are looking so cute, ma'am Thoibi. Thoibi no fet tawi. Pamubana, ado aigi guest ma'am da ise amto olukige ko. Pamubasu laiba guest ma'am da welcome tawi. Somdana punsiba Pamubagi birthday gi damok moldagi gift leraga tholakpada khangawdana mit kanna chonglaki. Kaigino mitsina khangawdana kanna mu chonglaklisina. Punsiba ningsinglaki. Thoibiga maga thengnaramdai khudingi mit chonglakibado khangawdana nofet tawi. Thoiga ig ngasi soidna thengnarani. Hey sor, thoiga ig soidna thengnan biu ko. Punsiba maithongda momol minoko loinena function hall da changlai. Somdana Pamuba cake kaklaga ahanbada maigi manaw nupa punsibada illi aduga amok Thoibida illi. Punsiba Pamubaga lepminariba Thoibigi maido ude tungdagi oina ui. Khangawdana mihun kanna chonglai punsibagi. As, kaino mihunsina. Itawgi manakta lepiba nupisina kanano. Itawgi girlfriend orajala. Punsiba prap changlai tanjadu da Thoibisu washroom da changge haiduna changki. Punsiba na Thoibibu phajana uhodabana masak khangawdre. Punsiba Pamubagi manakta changlai. Punsiba na happy birthday itaw. Pamuba, thanks itaw. Ado nangi lagesti. Purae, ado itaw. Sida maitay khogi phijol blue sari sepidu kanano. Tungdagi yengbada piktaka tawraga phajagi. Masakti uhodre kadom chakrage. Pamuba nofet tawraga. Itaw, aigi girlfriend ne washroom changkibane. Punsiba, oh, nupase mahausaga manaramdre ko. Tanjadu da Thoibisu washroom dagi fathoglai. Aduga Punsibaga Pamubaga na leriba mafamduda changlai. Thoibi Punsibabu urude. Thoibina yoksilamdaida Pamuba guest amagi manakta fat chatki. Punsiba magi phone do metlaga lay. Thoibi prap changsilaklaga. Da Pamuba. Punsiba phat leithurei anido michanei. Punsiba Thoibi ubuda masado ithak thagatli kaubusu ngamde. Thoibisu adu mangai. Punsiba Thoibida konge tawi, Thoibisu konge tawi, aduga amuk phat leithoknai. Matam kuinadagi ngaijarpa numitto Punsiba ngasidi phangjare. Adubu nongdambana kari tamliba. Punsiba Thoi Tayai Thoibiga Punsibaga mamita mapi irachena kablai. Pamuba lakpaduda Thoibi mapido phat taithoi. Pamubana itaw noi ani hana khangnabro. Itaw no ngasai khangninga hairamba aigi girlfriend dune. Pamubagi wahaido tabada Punsiba lawai luton satkre. Mittadi mapi ira cheli adubu hutum tasinduna khangjilli araiba thongna pumba puthokduna. Thoibisu kha chiksilli. Punsiba araiba thongna pumba puthokduna thamoida maina chaklasu maithungna nokfet tawna hairei. Itaw aigi ex girlfriend gi bestie ne aigi ichanne ichan Thoibi yamna phawane. Itaw na mabu phangjabadi itaw gi laibak phawane. Punsiba mifamdi Thoibidagi hongde. Thoibidi Punsibagi wahaido tabada puba ngamdaba makai chaina hena phawri. Mathamoida tapna sonjai. Aisu khange tayai nangna ibu karigumbada nangi loinebini khankhiba leite.
ngasi Tayayna hairiba wahisina sakhini. Thoibisu maithungdadi nofet tawi adubu thamoidadi maithakta ngana prang prang chongduna khangbagi maichaktuni thoibida phaurise. Matam kuinadagi ngaicharakpa mikupto thamoi kainaba oina thokre. Punsibana itaw ai washroom da amta changge ko pamuba hoi itaw. Thoibisu punsibaga private oina wari amadi sananingi. Punsibana washroom tamna changlakpada ASR na washroom dagi thoklakpada mapa chana duna gam thengjinai. Punsiba konjel nikna hairai. Sorry. Anuna, it's okay. Amuta ngai bikoba. Kari takpigadaba. Ai somse kadaidano ma ukre. Ai di somba ahanba ubane. Ai ga sakmanaba orambasu yaida. Punsibasu washroom da fat changkre ASRD mana punsiba ukibadu kaidano haina ningsing chatki. Punsibadi masaidagi wana khangdilamba pido lepa leitana chintarai. Nupanabu kappa haibra. Punsiba masigi asumna mapunsida amukta kapkidri. Thoi ibanigi laibakse tasengna tinedra male. Adubo karigi miyang mangda sakhi oiduna undo parengna lipun semdana lohongkibado. Tasengna ibanigi laibak tinedrabra. Aigi nungsibase yahu thengkhra male. Aidi nafamda lale haijagi lakpane. Adubo aigi iralse aduki matik chawe haiba ai isana khangja hodre. Nafamda lale haiba phauba ngamdre. Adubo thamoi sengna haijari. Ai nafamda tasengna lale thoi. Ai buitauda thoi ibanigi wari sa haigadrane. Hailaroi. Aigi apamana thoigi aningba kaina boina thoklare. Nangnadi aigi ningba thungnaba yum thadolaga chatpa ngami. Aisu nangi ningjaba thungnaba nafamda nungsi haina phongdoklaroi. Thamoida dum leirasaba. Laisina pirakpa sanagi kudopto punsiba matam kudimakta pocketta haptuna puraga chatli. Hek thengnaba mafamda thoibida propose tongnaba haituna. Punsiba kudoptuda munna yengi. Punsibana laisi aigi laibakta thoibu nungsi haina phongdoku tamlamdre. Ai phongdoklaroi nang waruganuko. Punsibagi mitlu inga nungjudagi khara henkre. Wahi kuding thoibibu nungsingba kuding mapi chenthai. Ngaiha kaplaga mai tathoklaga mapanda tholakpada thoibi leplaga lerami. Punsiba thoibida nokfat tausilli. Mathamoidadi kapli mamai mamisu ipom pomi punsibado. Thoibisu kapning tawi khangjinbagi pidi taraktri adubu khonjeldudi lotpa yaraktre nikrai. Thoibina tayai sida kadaubu lakpano. Ima pabungdi kamdaurigi. Punsiba khangdilamba pidu khamba ngamlakte adubu thoibina udanaba pat leithui aduga phat teithui. Araiba thangna pumba khomjillaga khumlai. Nungairiye. Tayaiga thajagati masu longkre. Tayaiga khatnarabo. Khatnadeda. Moigi ahanna ai pamde. Moigi apambada hongkre. Punsiba thoibigi mang lotlamba pido khangba ngamdramale kablai. Thoibina tayai kapkano. Nangna kappado ai nungaitiye. Punsiba nangdi karigi kapino. Ado akoi ani luhonglamle haibase itaudo khanganganuko. Ai yumda ibanigi divorce paper lusilaga thanamlagi. Nang thoklaklaga phajana court lusilasi. Thoibi aroibagi divorce haiba wahido tabada mahak mapok simagi punsibagi oiba phanglaroi khalle. Thoibi mapi chantharai. Tayai punsise angakpa thajadabana pik thalliko. Thalle. Nangi nungaiba paw ama tambiyura. Tamo. Nangna gold medal fanglabane. Ai yamna harawe. Nangna yumda leramladi khangadabane. Ha, asengbagiro tayai.
ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯥꯟꯊꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏ! ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯄꯤꯂꯔ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯟꯖꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫